Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size fetal Doppler'i yani bebeğin anne karnındaki kalp atışlarını dinleme cihazını tanıtacağım. Şöyle göstereyim. Önce biraz cihazdan bahsetmek istiyorum ve benim neden bu cihazı alma gereği duyduğumdan bahsetmek istiyorum. Sonra tanıtımına ve kullanımına geçeceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben Mert'teyken hiç böyle bir cihaza gerek duymamıştım. Evet, o zaman da biliyordum. Zaten sağlık ocaklarında da aynen bu şekilde bir cihazla kalp atışını dinlettiriyorlar. O zamandan aşinaydım bu cihaza ama hiç alma gereği duymamıştım. Zaten 16 haftadan önce bildiğim kadarıyla hani bu cihazla duymanız pek mümkün olmuyor. 16-17. haftadan sonra da zaten hareketlerini hissettiğiniz için hani çok elzem bir ihtiyaç değil. Nitekim ben Mert'te de 16. haftadan sonra kalp atışlarını hissetmiştim. O yüzden de hiç gerek duymadım almaya. Ama Mete maalesef abisi gibi pek hareketli bir bebek değil. Ben şu anda 18. haftayı bitirmeme rağmen hareketlerini sadece bir kere hissettim. 1,5 hafta kadar önceydi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam sadece bir kere hissettim. Onun dışında yani çikolata yememe rağmen işte vişne suyu içtim, sol tarafıma yattım. İyice böyle sessizlikte bekledim, işte karnıma böyle dokundum vesaire. Hiçbir şekilde hareketlerini hissedemedim. Ki ikinci hamilelikte hani bebek hareketlerinin neye benzediğini bildiğiniz için daha erken hissettiğinizi söylerler. Ama ben bir türlü Mete'yi hissedemedim. Bu da bende stres yapmaya başladı. Acaba iyi mi? İşte Mert oynuyordu, neden Mete oynamıyor? İşte kalbi atıyor mu falan diye sürekli biz eşimle stres yapmaya başladık. Yani ilk hamileliğim olsa şöyle düşünürdüm. Evet, 20. haftaya kadar hareketlerini hissetmemem normal, ilk gebeliğim vesaire vesaire böyle düşünebilirdim. Ama yani ilk hamileliğimde böyle bir şey yaşamadığım için 16. haftada dediğim gibi hissettiğim için şu anda bu beni daha çok strese sokuyor açıkçası. O yüzden de böyle bir cihaz alma gereği duydum. Şimdi size cihazı tanıtacağım. Dediğim gibi sağlık ocağında kullanılan cihazın aynısı. Sadece burada yazan markaları değişiyor. Onun dışında cihaz birebir aynı bir cihaz. Kalitesi de iyi. Ben bunu bu sefer internetten almadım. Normalde her şeyi internetten en kalitelisini ve en uygun fiyatlısını bulmaya çalışırım. Ama bu sefer ani bir kararla almaya karar verdiğimiz için ben bu cihazı gidip İzmir'de yaşıyorum ben bu arada. Konak'taki hemen altında bir Medikal'den aldım. Bu arada normalde Medikal'de hani birkaç yere girdik. Hem her yer satmıyor. Çok hani satın alınan bir cihaz olmadığı için. Hem de satan yerlerin çoğu çok pahalıya satıyor. Birkaç yerde 450 liraya gördüm ben ama en sonunda 300 liraya buldum. Zaten internette de araştırdığım kadarıyla en uygun fiyatlısı 280-290 TL'ydi. Ben de Medikal'den 300 TL'ye aldım. Hem de şöyle bir şey var. Şimdi internette çok fazla var. Evet, hepsi bu şekilde görünüyor internetten baktığınız zaman. Ama hepsinin markaları farklı farklı. O yüzden hani böyle bir cihazı internetten almaktansa hani gidip görerek, bakarak almayı tercih ettim. Hani bilindik bir yerden. Sonuçta çalışmazsa hani gidip götürebilirim direkt. Kargo ile vesaire iadeyle uğraşmama gerek kalmaz. Hem de dediğim gibi çok ani bir kararla biz almaya karar verdik. 2-3 gün önceydi. Ben bir sürü çikolata yedim, vişne suyu içtim. Hiçbir şekilde hareket etmeyince artık dedik tamam. Yani bu bizde stres yapıyor. Bu stresi yaşayacağımıza en azından hani kalp atışlarını dinleriz, içimiz rahat eder. Çünkü zırt pırt doktora ya da sağlık ocağına da gidemezsiniz yani. O yüzden en iyisinin bu olduğuna karar verdik. Çünkü stres yapmak daha kötü bir şey sonuçta. O yüzden kargoyu beklememek için direkt karar verdiğimiz gibi apar topar eşimle gittik. Çok şükür bulduk. Direkt eve gelir gelmez dinledim zaten. Birazdan kullanımını da göstereceğim. Şimdi cihaz şöyle kutusuyla aldık biz bunu. Markası şöyle bir marka. İnternette görmemiştim ben bu markayı. Ama görüntü olarak birebir gördüklerimle aynı. İşte dediğim gibi cihaz aslında aynı. Üzerine sadece farklı marka basıp farklı fiyatlarda satışını yapıyorlar. Şöyle içinden sadece cihaz çıktı. Bazılarında kullanma kılavuzu falan da çıkıyordu sanırım. Bunda çıkmadı ama ben aşina olduğum için sorun yaşamadım kullanırken. Siz de sağlık ocağında eğer dinlettirdiyseniz kalbini zaten nasıl olduğunu görmüşsünüzdür.
Bir de şöyle bir şey var. Bu dediğim gibi doktordaki ultrason cihazı kadar hassas bir alet olmadığı için hem 16. haftadan önce duymanız pek mümkün olmuyor. Hem de büyük olsa bile bebeğin yerini bilmeniz gerekiyor. Yoksa yine duyamıyorsunuz. Ben daha yeni sağlık ocağında dinlettirdiğim için hem de ultrasonda hani doktor tam olarak kafası nerede, ayakları nerede ona dikkat ettiğim için cihazı oynatırken zaten nerede olduğunu biliyordum. Direkt cihazı açar açmaz koyduğum gibi kalbini duymaya başladım. Bir de normalde jel almamayı düşünmüştüm. Hani jelsiz de duyarım diye. Ama jel kullanmak hem makinenin ömrünü uzattığını söylediler. Ne kadar doğru bilmiyorum. Hem de jelle duymanız daha kolaylaşıyor. Yani ben jelsiz de denedim bu arada. O zaman duyamadım. Ama jelle denediğim zaman direkt duydum zaten. Hiçbir problem yaşamadım. Bu jeli de 15 liraya aldım. Bayağı da bir büyük ihtimalle hamileliğimin sonuna kadar da hatta artar diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla sıkmanıza gerek yok. Hani bir fındık büyüklüğü kadar falan sıktığınızda zaten yetiyor. Birazdan göstereceğim. Onun dışında cihazla ilgili çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Buradan açıyorsunuz. Açma düğmesi var. Jeli sürdükten sonra bu ucunu karnınıza gezdiriyorsunuz. Bebeğin yerini bulmanız çok önemli. Hani bebeğin yerini tam bilmiyorsanız ya da farklı hani kalbine uzak bir yere tutuyorsanız duymanız biraz zor. Bu arada sizin kalp atışınızı da karnından sürmenize rağmen duyuluyor. Zaten anlaşılıyor. Burada kalp atışı çıkıyor. Hem sesten de. Bizim kalbimiz birazcık daha yavaş attığı için işte 80'lerde 90'larda maksimum atıyor. Fakat bebeğinizin kalbi 140 ve üzeri attığı için zaten hem sesinden hem de burada çıktığı için oradan anlıyorsunuz hani sizin mi yoksa bebeğinizin kalbi mi. Bu şekilde aldım. Evet, çok gerekli mi? Çok gerekli bir şey değil. Ama dediğim gibi benim gibi pimpirikli anneler hamilelikleri boyunca hani ay acaba iyi mi, kalbi atıyor mu, işte doktora gitmeme şu kadar var diye strese gireceğimize bence böyle bir cihaz evde olması çok daha iyi. Evet, belki bundan birkaç hafta sonra hareketlerini hissetmeye başlayacağım daha büyüdüğü için. Ama bir de şöyle bir şey oluyor. Mesela bazen uyuyor oluyor. Atıyorum 4-5 saat hareketlerini hissedemeyebiliyorsunuz. O zaman hani direkt apar topar işte 4-5 saat hissetmedim, Allah iyi mi, uyuyor mu, ne oluyor diye doktora koşmak yerine direkt hani bu cihazla dinleyip kalbin attığını, sağlıklı olduğunu görebilirsiniz. Hani her seferinde hareketlerini hissetmediğinde de pimpirik yapmanıza gerek yok. O yüzden şu anda 18. haftam bitti. Doğuma kadar da kullanacağımı düşünüyorum. Hareketlerini hissetsem bile. Zararlı mı konusuna da değinmek istiyorum. Açıkçası net bir bilgi veremem. Hani kesinlikle zararlı değil ya da zararlı diye. Doktoruma henüz danışmadım. Bir sonraki kontrolümde soracağım. Ama internetten araştırdığım kadarıyla normalde ultrason zaten zararlı değil. Bunun da çalışma prensibi ultrason gibi olduğu için evet, siz bunu alıp da her gün işte bir saat atıyorum karnınıza tutup hani bebeğin kalbini dinlerseniz tabii ki de o zaman zararlı olur. Her şeyin fazlası zarar olduğu gibi. Çünkü uzun süre tutmak okuduğum kadarıyla ısıtabiliyormuş suyunu ya da işte organlarını vesaire. O zaman zararlı olabilir. Ama atıyorum 2 günde bir hani hemen 1 dakika sadece duymak için, yani sonuçta bu saatlerce bebeğinizin kalbini dinlemek için değil. İçinizin rahat etmesi için duyduğunuz zaman direkt kapatabilirsiniz. Hani sürekli dinlemenize gerek yok. Duydunuz, aa evet tamam sağlıklı, kalbi atıyor deyip direkt kapattığınız zaman bir zararı olacağını sanmıyorum. Ama doktoruma da sorduğumda, danıştığımda onun verdiği cevabı da mutlaka videonun altına tekrardan not alırım. Sizin de sormak istediğiniz bir şey varsa aynı şekilde videonun altına yorumlar kısmında bana bırakabilirsiniz. Cihazla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi nasıl kullanıldığını göstermek istiyorum. Evet, jelimi, aleti ve bir tane havlu kağıt aldım. Bunu mutlaka yanınızda bulundurun jeli silmek için. Şimdi size nasıl çalıştığını göstereceğim. Ben tam olarak bebeğin kalbini her dinlediğimde tam burada duydum. Yine o yüzden orada deneyeceğim. Aynı ultrasonda nasıl buraya sıkıştırıyorlar, o şekilde sıkıştırabilirsiniz. Kıyafetinizin de kirlenmemesi, jelin değmemesi için. Şimdi bir fındık büyüklüğünde buraya döküyorum. Umarım görünüyordur. Sadece bu kadar, yani daha fazlasına ihtiyacınız yok. Zaten hemen
kalp atışını duyup kapatacağız. Şimdi aleti alıyorum. Buradaki tuşuna basıyorum. Cihazı açtım. Şöyle gösteriyorum. Şöyle sesini de açayım. Şöyle göstereyim. Yine dediğim yerde direkt. Ayrıca kulaklık girişi de var. Onu söylemeyi unuttum. Şurada kulaklık takıp kulaklıktan da dinleyebilirsiniz. Böyle dışarı hoparlörden de ses veriyor. Tam net duyabiliyor musunuz bilemiyorum. Şu anda kaybettim ben bu arada. Yer değiştirdi sanırım. Duyamadığınız zaman böyle sesler geliyor. Duyuluyordur diye tahmin ediyorum. Şöyle göstereyim. Bebeğin kalp atışı olduğu zaten belli. Hem atma şeyinden hem de sesinden. Böyle. Bu kadar dinlemeniz yeterli. Duyduğum gibi ben direkt kapatıyorum. Çok uzun maruz bırakmamak için. Yine uzun bastığınız zaman kapanıyor. Evet, cihazın nasıl çalıştığını da göstermiş oldum. Siz de bu şekilde bebeğinizin kalp atışlarını dinleyip içinizi rahatlatabilirsiniz. Ama dediğim gibi bebeğin nerede olduğunu bulmak çok önemli. Ben bile nerede olduğunu bildiğim halde bir kere kaçırdım biliyorsunuz. O zaman duyamadım. Sonra tekrar buldum. Bu şekilde siz de deneyerek bulabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bu cihazı almak isteyenlere ve araştıranlar için. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmında bana bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.